Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızda devam ettiğimiz 44. bitte. Aytkaynik o'tgan darsda agar kishi duo qilsa, nindidir kerakmagan ortiq so'zlar istarga tegish tugul. Aytaylik, men hinan jannat so'rayim, jannatning havzарын, tawzарын, tag'la matурлыгын degan himoq aytgan bitinde büyük sahaba agar hinga jannat berilsa, uning isindagi bo'ta матур, kerakli үзеңә нәмәләрне табырһың, егет. Шулай ук, әгәр уттан, яһәннәмдән котылһаң, бөтә куркынычларыннан да котылырһың. Шуңа теге иътида кылма, ягъни сиктәрдән ашма дуа кылганда. Менә шулай. Без хәдисләрне, кардәшләр, сахабаларның аңлаешы менән аңларга тиешбез. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән дуала сиктәрне ашмагыз, бозмагыз. Нисек менә аңларга? Менә sahabelerden biri anlatkan uluna, evet, artaban. وَلِهَذَا كَانَ مِنْ أَكْثَرِ مَا كَانَ يَدْعُو عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Bu meşhur dua, küvüz yattan bilerler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yiş aytkan tey. Rabbana, ey Allah, Rabbimiz, atina bir bizge fi dünya hasana, dünyala izgilik, yaxşı nəmələr və fil ahireti hasana, həm ahiratda da yaxşı nəmələr və qina azabən nar, həm bizi nar, yəni yəhənnəm ғазабынан құтқар деген. Уйлап қарасақ, мына Пәйғамбәріміздің саллаллаху алейхи ва саллям ошо сүзләре кешегә кирәкле бүтән нәмәне үз эченә алган. Без ошо дөньяда яшәйбез, ошо дөньядан соң буласак ахират. Безнең bir мақсат бар, jannatка кіру. Икенче мақсат ул шул инде ул, яһәннәмдән котылу. Чөнки яһәннәмдән котылган кеше, әлбәттә, jannatка керәсәк. Менә ошо бүтән дөнья, ахират, ахиратта ике юл, jannat һәм яһәннәм турасында ошо дуала тулыгынча әйтелгән. Безгә яхшы нәмә бир бул дөньяла, теге дөньяла һәм яһәннәмнән коткар дигән сүзләр. ثم قال تبارك وتعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. Yerdə bozukluq taratmağız, onu tüzükləndirilgəndən hun. Hem onu saqırığız, yani dua qılığız, saqırığız, خوفا وطمعا. Qorqıp hem ümit itip. Evet, nimenen korkabız, nimenen ümittebіз, biz sizge anlattık. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها, yani بعد إصلاحها بالإيمان. Bozmağız yerді, ul tüzüklendirilgenden hun, tey iman mınan salah tüzüklendiru, istiqama, turayul, ibadet ala eydil enbiya. Nabi, peygamberlerin işiminen, kulımından la tufsidu bil maasi ve zunub. Hem tey bozmağız günahtar mınan, hem Allah Teala'ga karata ittagatsizlik mınan. Ve huna leftetun ila enne fi zunubi vel muharramati vel fesadi min asbab raddi dua. Bunda nimege ihtibar ettir gerek deyvet. Sizin ihtibarınızı yelip eteyik. Mana günahtar, haram nəmələr, fəsad, bozuqluq duanın kiri qağılığına səbəb buladı. Evet. وَلِهَذَا جَاءَ فِي الْحَدِيثِ الصَّحِيحِ. Şuğa sahih küsü hadiste nime etilgen? Ebu Hurayra'nın rivayet etilgen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. Bu mühim hadis kardeşler, mana nindigine kitapta dua turahında höylenilmehin. Kimgene hezge hutbe höylemehin. Dua turahında oşu hadiste ifke ala. Mühim hadis. Mahadır aytıp kitabız. İnna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiben. Allahı Teala tayyib, yani yakşı. Hem ul tik yakşını kabul ite. Thumma zekara racule yutilu sefera eş'afe akbara. Şunan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oşuna aytkandan hu bir kişini ifke aldı tey. Yani misal bularak bir kişini kitirdi.
Манаты ул сәфәрдә оҙаҡ булған. Ютилу сәфәр, оҙаҡ сәфәрдә булған. Әш'аth, әғбар, сәсе ҡарышып бөткән, саң ҡаплаған ошо кешене. Ямудду ядайһи иләс сәмә. Һәм ул кеше ике ҡулын күккә һона. Я Рабби, ти. Эй Аллах, ти бит. Ва мат'амуху харам. Ләкин шул уҡ ваҡытта ул кешенең ашағаны харам. Мәлбәсуху харам. Кейгән нәмәһе харам. Ва мәшрабуху харам. Уның эскән нәмәһе лә харам. Бында әйтелмәй, хәмер, араҡы тип, әгәр насар юл менән, ниндәйҙер бысраҡ аҡса менән һыу һатып алһағыҙ ҙа, ебет, ошо һыу харам тип атала. Уйламағыҙ бында тегене араҡы тураһында үк бара тип. Мәшрабуху харам, эскән нәмәһе харам, яғни таптаҙа һыу булһа ла, ләкин берәй урланған аҡсаға, рибә аҡсаға, ниндәйҙер афера аша табылған аҡса булһа, был эсә торған һыу харам. Ва ғуддия бил харам. Һәм ул харам менән ғөмүмән туҡланған. Фәәннә юстәҗәбу лизалик. Нисек ул кешегә яуап бирелһен? Һорау билдәһе ҡуйылған. Нисек ул кешегә яуап бирелһен? Ҡыҫҡаһы, мына был бик мөһим хәдис. Уны теге фиҡһ йәһәтенән һәр бер һүҙен аңлатып китергә була, ләкин бында әлбиттә теге оҙун итеп аңлатылмаған. Ҡыҫҡаһы, кеше шул хаттам ыҙалап бөтһә лә, сәфәрҙә бит инде, сәфәрҙә теге доғаның ҡабул булған ваҡыты, теге ялварып һорай, үтенә Алла Тәғәләнән. Ләкин шул уҡ ваҡытта ул үҙе күп гонаһтар ҡылған, был кеше. Шуға нисек ул кешегә яуап булһын тигән. ولهذا قال أحد أهل العلم كيف تستبطئ الإجابة وقد سددت طرقها بالذنوب. Ғилем әһле, бер ғалим әйткән, бер кешегә, нисек һин Алла Тәғәләнең яуабын көтәһең, теге түҙемһеҙлек менән. Нисек һин түҙемһеҙлек менән Алла Тәғәләнең яуабын көтәһең, ә үҙең доғаның юлдарын гонаһтар менән ҡаплап бөткәнһең. Сәдәттә, яғни ҡаплап бөткәнең доғаның юлдарын гонаһтар менән. ولهذا يحتاج الإنسان أن يبعد نفسه عن الفساد في الأرض بالمعاصي والمحرمات. Шуға кеше үҙен йыраҡ тоторға тейеш боҙоҡлоҡтан ошо ерҙә, гонаһтар, харамдар менән. وأنواع الآثام, төрлө гонаһтар менән. حتى يكون مستجاب الدعوة. Уның доғаһы ҡабул булһын өсөн гонаһтарҙан йыраҡ булырға кәрәк. وادعوه خوفا وطمعا. Саҡырығыҙ уны, Аллаһ Тәғәләне, ҡурҡып һәм өмөт итеп. وهذا أيضا من الضوابط المهمة في الدعاء. Был да бик мөһим нормаларҙың, забиттарҙың береһе, ҡурҡып һәм өмөт итеп. أن تجمع في دعائك بين الرغبة والرهبة. Доғаңда теләк һәм ҡурҡыуҙы бергә йыйыр кәрәк. أن تكون خائفا وطامعا. Ҡурҡыусы, өмөт итеүсе бул. تجمع بين الأمرين. Ике нәмәне һин йыйырға тейешең дуғала. خائفا من الله وخائفا من أن يرد دعاؤك لتقصيرك وضعفك ونقص إيمانك. Үҙеңдең иманыңдың һай булыуы арҡаһында, көсһөҙлөгөң, үҙеңдең теге гонаһ ҡылыу етешһеҙлектәрең арҡаһында һинең доғаң кире ҡағылыр тип һин ҡурҡырға тейешең. Алла Тәғәләнән ҡурҡырға тейешең дуғала. وأيضا طامعا وراجيا. Шул уҡ ваҡытта һин өмөт итергә тейешең. Теләгең булырға тейеш. راغبا فيما عند الله. Алла Тәғәлә булған ниғмәттәргә һин өмөт итергә тейешең. تكون حالك هكذا في دعائك لله ومناجاتك له. Һәм ошо хәлдә булырға тейешең доғаларыңда һәм Алла Тәғәлә менән һөйләшкәндә. Мына шулай, ҡәрҙәштәр. والدعاء له ضوابط وآداب أخرى. Доғаның башҡа төрлө ҡағиҙәләре, забиттары, нормалары бар, әҙәптәре күп. Башҡа يطول المقام بذكرها. Уларҙы иҫкә алһаҡ, беҙҙең һөйләшеү ныҡ һуҙылыр ине. وما ذكر فيه فائدة ونفع. Ошонда иҫкә алынған нәмәләрҙә лә һеҙгә файҙа булыр, иншалла. Был 46-нсы бит, ҡәрҙәштәр. 47-нсе биттә ошо китапта нимәләр һөйләнгән, ул шуны шиғри бәйеттәрҙә әйтеп биргән ҡыҫҡаса.
автор һәм артабан доға қылып қойған. Китап тамам. Жазакумла хайран, түҙеп тыңлап сыҡҡан булһағыҙ, 24-нсе дәрес, тимәк, һуңғы дәрес. Быға тиклем әгәр бөтә дәрестәрҙе тыңлап сыҡҡан булһағыҙ, үҙегеҙгә ниндәйҙер файҙа алғанһығыҙҙыр. Нимә оҡшаны, нимә оҡшаманы, нимәне төҙәтер кәрәк, ҡәрҙәштәр, ғөмүмән ошолай дауам итергә микән, юҡ микән, бөтә ошо уйҙарығыҙҙы, теләктәрегеҙҙе, тәҡдимдәрегеҙҙе яҙып ултырығыҙ. Һеҙҙең менән «Ассаламу алейкум» тип хушлашып ҡалабыҙ.